Te tauhio parau. Te taua hemo inanahi, te tau nei i teie nei, te taua muri ananahi. Reo Tahiti a tai. Te tau nei, te nei, te rā. Parau. Te parau nei au, te parau ra vau. Te parau nei ʻoe, te parau nei ʻoia. Te parau nei ʻōna. Te parau nei mātou. Te parau nei ʻoutou. Te parau nei rātou. ʻO ʻoe i teie nei. ʻA faʻaʻite mai i te tau nei. Rave i te ʻohipa. Te rave nei ʻoe i te ʻohipa. Hauti. Te hauti ra rātou. Tātara i te manaʻo. Te tātara nei au i te manaʻo. Haʻapiʻi. Te haʻapiʻi nei ʻōna. Mātaʻitaʻi. Te mātaʻitaʻi ra ʻoutou. ʻAparau. Te ʻaparau nei mātou. Haere. Te haere ra ʻoe. Reva. Te reva ra ʻoia. Te tau iho parau. Te tau ā hemo. Inanahi. Te tau nei. I teie mahana. Te tau ā muri. Ananahi. Tau ā hemo. Parau. ʻUa parau vau i te reo Tahiti inanahi. Tau nei. Te parau nei au i te reo Tahiti i teie mahana. Te parau ra vau i te reo Tahiti i teie mahana. Tau ā muri, e parau vau i te reo Tahiti ananahi. ʻO ʻoe i teie nei. ʻA ui mai i te tau ā hemo. Te hōrue nei ʻōna i teie nei. ʻUa hōrue ʻōna inanahi. Te tere nei te pahī e 2 hora. ʻUa tere te pahī e 2 hora. Te faʻahoro nei te vahine i te pereʻoʻo. ʻUa faʻahoro te vahine i te pereʻoʻo. Te tāniuniu nei ʻoe i tō ʻoe māmā. ʻUa tāniuniu ʻoe i tō ʻoe māmā. Te rave nei ʻōna i te ʻohipa. ʻUa rave ʻōna i te ʻohipa. Te faʻaineine ra vau i te māʻa. ʻUa faʻaineine au i te māʻa. Te inu nei te taʻata i te piʻa. ʻUa inu te taʻata i te piʻa. Tē ʻōpani ra ʻōna i te puta. ʻUa ʻōpani ʻōna i te puta. ʻO ʻoe i teie nei. ʻA ui mai i te tau a muri. Tē hōrue nei ʻōna i teie nei. E hōrue ʻōna ananahi. Tē tere nei te pahī e 2 hora. E tere te pahī e 2 hora. Tē faʻahoro nei te vahine i te pereʻoʻo. E faʻahoro te vahine i te pereʻoʻo. Tē tāniuniu nei ʻoe i tō ʻoe māmā. E tāniuniu ʻoe i tō ʻoe māmā. Tē rave nei ʻōna i te ʻohipa. E rave ʻōna i te ʻohipa. Tē faʻaineine ra vau i te māʻa. E faʻaineine au i te māʻa. Tē inu nei te taʻata i te piʻa. E inu te taʻata i te piʻa. Tē ʻōpani ra ʻōna i te puta. E ʻōpani ʻōna i te puta. Te paraparau. ʻIa ora na, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na, maitaʻi roa. ʻUa aha ʻoe i ananahi? ʻUa haere atu vau i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻoe? ʻUa faʻaea vau i te fare. E aha ʻoe i teie nei? Tē faʻaineine nei au i te māʻa, e ʻoe? Tē rave ra vau i te ʻohipa. E aha ʻoe ananahi? E hopu vau i te miti ananahi, e ʻoe? E haere atu vau i te ʻoire. Maitaʻi roa, ʻa rāua ē. Faturaʻa hōhoʻa o Kotoba, www.kotoba.ch. Copyright Christine Fincker.